Loomulikult igal ühel tekib selliseid momente, kus käed langevad ja see on väga ohtlik ka minu instrumendile, kuna minu instrument olen mina ise, siis ma ei tohi halvadel emotsioonidel lasta väga palju ennast enda sisse, kuna siis ma ei saa laulda. Ja sellistel hetkeldel on tõesti olnud natukene raske ennast kuidagi sundida, ütleme nii, positiivsesse olekusse, et ikkagi lauluhääl tuleks ilusti välja. Sellised piinlikeid lugusid pole isegi olnud. Alati olen ma ennast kuidagi nendest välja keeratanud. Näiteks isegi, kui lähevad kõik sõnad meelest, siis ma luuletan oma sõnad vahele ja mõtlen veel väga pingselt, et sobiks ikka mõtte sinna juurde. Või kukun laval pikali, siis teen, et nii peabki olema.